sean todos bienvenidos a un nuevo video para el canal de Malcriado Blog. Bueno, gente, como ustedes nos pueden ver, nosotros estamos con guantes, con mascarilla, estamos cuidando. Estamos aquí en La Sirena. Todos esos lentes que ustedes están viendo ahí son de ustedes. Bueno, mi gente, ya ustedes saben. Y esos lentes, compadre. Estamos haciendo un video aquí de YouTube del coronavirus. Ay, ay, ay. Mi querido Blon. Acá. Oh, ay, es lo que tenemos acá. ¿Cómo que no? Claro. Droga. Güey, pero usted no está haciendo nada. Top of it. Wait. Ay, ya. ¿Por qué? Lo veo lento. Esto no es alto para menores de edad. Oyeronme. Oye, si hay gente sentada. Oye lo que hay. Graba. Ey, Oye lo que hay, mi gente. Oiga, no salgan de su casa, que esto no es un juego ni nada. ya, mira qué culito tiene aquello. Bueno, mi gente, vamos saliendo porque ya grabamos aquí todo lo que iban a grabar y la seguridad ya no está vigilando. Hubo una mujer que nos habló pila de caballo ya. No encontramos a Kyle. No lo hemos encontrado. Está perdido el loco. Tenemos rato aquí esperándolo. No tocará y no a pie. 2000 años más tarde. Mi querido Blon, estamos aquí en el puente de Mano Patiño, que Kylo no la hizo.